Evet, günaydın. Gece yağmur yağdı. Sonrasında güneş açar gibi oldu. Şu anda da öyle. Göl manzarasına uyanmış oldum. Gökyüzünde de uçak geçiyor. Dışarısı da böyle. Camımız biraz kirli. Yağmur yağdığı için. Şöyle açalım. Gece yaktığım ateş. Haydi bakalım, kalkayım artık. Hava karışık. Geceki ateşten hala köz kalmış. Dumanlar çıkıyor.
Yağmurun sesi geliyor. Bak. Meşe köz.
anlatayım. Ya güneş çıkıyor, hava karışık ama gök gürültüsü de geliyor yani. Ya yağmur yağabilir, yaz yağmur olabilir. Ama ben yine artık kurayım dedim. Zaten kaç günden beri düşünüyorum. Yani tartın gölgesinden de faydalanmış oluruz. Sadece yağmur için değil yani. Şunu bir canlandıralım. Bize rüzgar lazım. Şu taraf simsiyah oldu. Bura açtı da. Aslında beni burası ilgilendiriyor. Bu taraf açtı. Bura kapandı. Bugün bari elimizi yakmıyor. Yanlar aga. Son çayımızı da içelim bari. Yağmur yağsa ya. Yağmur yağsın da en azından göle faydası olsun. Tarpı bayağı zaman kullanıyorum. Biraz yıprandı ama birkaç yerini köpek parçaladı. Şu şeritler var ya, onun arkada var bir yerde ateş yaktı. Bunu arka tarafa getirmek için ters kurdum. Normalde şurası buraya geliyor, buraya gidiyor. Bir de şöyle geniş olması için ters kurdum. Yani burun kısmı o tarafta şu anda.
Hadi be, hemen çıkma. Yağmur yağsa. Şunu yapacağız. Bir parça ekmek yiyeceğim artık ya. Çünkü biraz onu sulu bırakmak istiyorum. İnşallah tam pişmemiştir. Hadi be. Neyse, idare eder. Ya sandalye şununla değiştireceğim. Sandalye yağını buldum. Masanın bacaklarını da 10 santim keseceğim. Gereğinden fazla yüksek yapmış. Ben zaten çoğu gün çorba içiyorum. Onları giyeyim de geleyim. Ben de bugün sobanın bacasını söküyorum. Bereket yağı, evet. Soğukla beraber. Ben ne dedim? Sağanak yağmur yağsa dedim. Evet, sağanak yağmur.
Ceket yağsın, doğru.